Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Satra di psa de wi Opolanyi fu SLM teki presidenti Chandrikapersad Santokhi tyari go na Bergi, Brussel, pe den sa hori a CELAC EU konmakandra leki fa den kari en. Tiriman fu kondre fu a Kribisi kontren nanga tiriman fu Europa sa kon na wan fu taki difrenti tori. A marki fu a konmakandra disi na fu tranga a stinga fu Europa nanga a Kribisi kontren. Nanga presidenti Chandrikapersad Santokhi wan delegasia go tu. A beurs gi yonguwan, jongereninformatiebeurs, ben hori fu 14 te go miti 16 fu yuli di psa de. A marki fu a beurs disi na langa wrokosani gi yonguwan ini anu fu man feni den pasi moro bun, te wi e taki abra fa den wani seti den libi, funamuku te wi e taki abra wrokotori. Dan wi e taki abra skoro, bisnistori, yepi gi yonguwan, nanga ala den sortu sani dati. Te nanga now, ala sma e bari fa Sranan tyari busi. Ma efu yu no luku bun, na ini wan syatu pisten a busi dati no sa de moro. Fu sorgu taki a sani dati no psa, a ministeria fu seti sani ini kondre nanga milieu, sobun ruimtelijke ordening nanga milieu, freida di psa de, dan a ministeria, sma fu a ministeria disi makandra nanga sma di abi anu na ini a busi fu Sranan sidon kenki prakseri nanga makandra about a tori disi. Bika a de prenspari taki Sranan tan wan busibusi kondre, prefu a tron wan santi gron. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.